One. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, sakto alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos maray na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, Diyos maray na hapon, please go ahead. Luya na ang kooperasyon ko niyan kan transport group Tigdisalbay sa mga pigdalansar na strike sa national level. Yan ano taran dahil maski na nga may pigdeklar sports o pigdeklarang ay dumaan sa Manila. Pero lisan ng mga ayaw digding organisasyon kan transport magiging normal na sanaman ang biyahe. Kana panahon masyadong aktibo ang mga militanteng grupo digdi sa Bicol, lalo digdi sa Albay, pag-abot sa mga transport strike. Alagad panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kinarasuhan sa gobyerno ang mga aktibong leader. Ngunyan, dahil naharos ni naglalantad, kaya maluya naman ang kooperasyon ang mga nasa transport sector pag-abot sa deklarasyon ni strike sa Metro Manila. Alarmario, DCGB. Thank you so much, Kumpadreng Al, sa bungkaras kan istorya sa lado lokal. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, inumaw ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa sayang mensahe sa partidong PDP Laban, sinabi ni Duterte na magayon ang trayumpo na nahihiling sa presenteng administrasyon. Dagdag pa niya na kumpara kan defuntong ama ni Presidente Marcos ang namamayo, dakul ang makamundong nangyari. Katakod kaini nagtutubod si Duterte na kaya niyang mabuhay ni matrangkilo sa administrasyon ni Marcos Jr. Nakatalaan ng aprobaran kan Kamara de Representantes ang proponidong halos sa 6.352 trilyones de pesos na budget nasyonal bago matapos ang taon kasunod kan piglalao man na pag-certify ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan 2025 General Appropriations Bill o GAB bilang urgent. Enot nang sinabi kan Department of Budget and Management na ang figure nasa 10.1% increase hali sa current national budget na 5.76 o kaya 766 trilyones de pesos. Sinabi naman ni House Majority Leader as in Zamboanga City Representative Manuel Dalipe na sa oras na masertifikaran ni Marcos ang House Bill numerado 10.800 o ang proposed 2025 budget bilang urgent, pwede naman na maaprobaran kang Kongreso ini sa ikaduwa sin ikatulong pagbasa sa parehong aldaw na pag-certify.
Posibleng matapos kan chamber ini sa September 25 o 2 semana pagkatapos kan plenary debates bago ang recess sa katapusan kan bulan ng September ngunyan na taon. Mientras tanto, hinagad kan mga senyor na legisladores kan House of Representatives kay Senador Ronald Bato de la Rosa na hampangon ang Chambers Quad Committee bilang pamayo kan past administration's war on drugs mantang dapat man napunduhon ang pagtago kaini sa likod ni Vice Presidente Sara Duterte. Hinali man ni Antipolo City Representative Romeo Acop ang aligasyon ni De La Rosa na ang testimonya ni dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog sa House Super Panel parte kan demolition job kontra sa Vice Presidente asin ang alyado kaini para sa 2028 na pirilian. Inapudman kan Senador ang Quad Committee hearing bilang fishing expedition. Si Acop ang Vice Chair kan House Committee on Dangerous Drugs and Public Order and Safety, Human Rights as in Public Accounts, and 4 panels kan Quad Committee na naghihiling kan link sa pag-ultanan kan POGO as in extrajudicial killings sa Duterte administration, war on drugs, narcotics trade as in iba pang syndicated drugs. Na-detect ang pinagsususpitsara na infeksyon sa walang parte kan baga ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Sigun kay Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo, ipinairarom si Guo sa medical examination bago maghali sa PNP Custodial Facility. Sa ginaybong eksaminasyon medikal, nadiskubre kan doktor ang sarong probable infection sa iyang left lung. Sinabi kan PNP official na ang findings ipapairaron pa sa confirmatory test kan Bureau of Jail Management and Penology. Sinabi naman ni Fajardo na posibleng dahil ini sa stress as in fatigue. Sa ngunyan, paramentras na ipigbugtak si Guo sa area kung saan may tulong tuberculosis patients ang padagos pang nagre-recover. Tulos man na ibabalyo si Guo asin isasabay sa 40 iba pang detainees matapos na makarecover. Pasado alas 9 ngunyan na aga, kan mag-abot si Guo sa female dormitory sa Pasig City Jail. Siya matinir sa PNP Custodial Facility sa raog nin haros 2 semana. Mientras tanto, ibinulgar ni House Quad Committee Chair Benny Abante kung si isay ansaro sa mga generales na nagtabang kay dating Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog tanganing makalikay sa kagadanon. Matatanda na sa pag-ampang ni Mabilog sa Quad Committee kan nakalis na semana, ipigiras niya ang mga inagihan matapos na mainvuelto sa drugs list kan nakalis na administrasyon, kaibanan ang pagbalo na paggadan sa iya. Sa testimonya ni Mabilog, sinabi niya na mantang siya nasa Japan, sarong general ang nag-apod sa iya asin nagpatanid na daimag uli sa Pilipinas dahil gagadanon siya. Daiman pinangaranan ni Mabilog ang general alagad isinurat niya sa papel para ipaaram sa mga miyembros kan komite. Sinabi ni Abante na si dating Police General Camilo Cascolan ang nag-apod kay Mabilog. Aminado naman ang legislador na makamundo na nagada na si Cascolan dahil dain na ini mapapaapod sa komite para susugon ang mga testimonya ni Mabilog. Piglalao man naman na sa masunod na pagdangog kan Quadcom, ipapaapod giraray si Mabilog. Tanganing mapaghurunan ang manungod sa illegal na droga asin EJK. Mientras tanto, inumaw kan Quad Committee kan Kamara de Representantes ang pagkakadakop kay Tony Yang o Yang Jianxing na tugang kan dating presidential advisor na si Michael Yang. Sigun kay Quad Committee Lead Chair Robert Ace Barbers, saro ining major breakthrough sa iyang o kaysa sa indang investigasyon dahil mas mapapararong pa ang pag-adal sa posibleng operasyon kan mga large-scale crime syndicate sa Pilipinas. Tinawan do ni Barbers, pinaluwas ninda ang mga lehitimong negosyo. Pinaluwas ninda na mga lehitimong negosyo ang sa indang pig-operar para matakluban ang mga illegal nindang aktibidades.
Nadakop kan pwersa kan Bureau of Immigration asin kan Presidential Anti-Organized Crime Commission siyang na klasipikado bilang sarong undesirable alien apera pa sa questionabling negosyo dahil sa siya sarong Chinese national. Sinabi naman ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez, co-chair kan Quad Committee, na kritikal na ang papel niyang sa informasyon manungod sa operasyon kan smuggling asin pogo sa Pilipinas. Piglalaoman na sarong matrix ang mabubulgar kan komite tanganing mapatunayan ang koordinasyon kan pogo asin illegal na droga. Mientras tanto, sinita kan Commission on Audit ang questionabling paggamit nin 237 milyones de pesos na pundo hali sa 500 milyones pesos na confidential funds kan opisina kan Vice Presidente kan taon 2023. Ini naman ang kinahadit ni House Assistant Majority Leader asin Zambales 1st District Representative J. Kong Hun matapos ining ipahayag kan COA kung saan 73 milyones pesos hali sa 125 milyones pesos na confidential fund ang naubos sa laog sananin 11 aldaw kan taon 2022 na igwanin notice of disallowance. Nangapudan man ang kongresista sa opisina ni Vice Presidente Sara Duterte na ipaliwanag ang nasabing fundo asin da ipaglikayan ang mga hapot may kinaaraman digdi. Base sa report kan COA sa pagdagog, naubos ang 500 milyones pesos na confidential fund sa laog ng 7 bulan o paggastos nin 2.4 milyones pesos kada aldaw. Mientras tanto, pinahimutikan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang nagbutuang espekulasyon na sasalidahan niya si Senate President Chis Escudero bilang Senate President. Sinabi ni Estrada na may mga haka-haka sa Senado na siyang masalida sa Senate President mantang paglilinaw kan opisyal na daiinin katotohanan asin dai man niya plano na magtukaw sa nasabing posisyon. Sinabi ni Estrada na very comfortable na siya sa liderato ni Escudero asin marhayan serbisyo na ipigpapahiling kaini sa publiko. Mabuelta ang detalyes kan mga bareta pakaliis ka nagkaperang pagirumdom. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Balik kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Halos 4 na bulan bago ang puon kan election period sa Enero 12, pinatanidan ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil ang mga police officers may kinaaraman sa partisan politics. Base sa ipinagpaluwas kan Commission on Elections, ang filing kan Certificate of Candidacy pupunan sa enot na simana kan bulan in Oktubre ngunya na taon. Sinabi ni Marbil na dapat rumdumon kan mga police officers na ang political neutrality sarong core responsibility kung kaya ay dapat pagtugutan ang sadiri na ma-influensyahan o magamit kan mga politiko. Dagdag kan opisyal na trabaho kan PNP na protehiran ang demokratikong proseso asin daay nagpapartisipar. Sinabi niya na daay nagtutulirar ang pulisya sa sisay man na opisyal na makompromiso sa commitment kan neutrality asin fairness kan pulisya sa bilog na Pilipinas. Nakakolekta na ang gobyerno nin maabot sa 25 bilyones de pesos na tarifa halos sa halos 2.8 milyones metriko toneladang imported na bagas. Sigun sa Bureau of Customs na nasabing kantidad magpuon kan Enero sagkod Agosto kaining taon. Sa nasabing 8 bulan, igwaning kabilugan na halos 26 bilyones de pesos ang koleksyon na ini na nasa halos 16 o kaya 15 o kaya 17% na masalangkaw sa 22.139 bilyones de pesos na nairehistro sa kaparehong bulan kan nakalihis na taon. Saro sa mga dahilan kay niiyon paglangkaw kan import volume na may halangkaw na declared value kan shipments. Sa nasabing bulan nakapag-importar ang Pilipinas nin halos 3 milyones metriko tonelada o halos 24% na masalangkaw sa 2.306 milyon na metriko tonelada na narehistro kan nakaaging taon. Ipig-adaptar kan United Nations and Pact for the Future na may katuyuhan na ma-address ang 21st century challenges sa lado kan climate change, human rights sa ibong kan last-minute objections kan grupo kontra sa Russia. Sinabi ni Secretary General Antonio Guterres na nag-organisar kan Summit of the Future ang ginibon niya ini bilang once in a generation opportunity tanganing ma-reshape ang human history sa pagikan rekindling international cooperation. Bilang opening act para sa annual high-level week kan UN General Assembly na mapupunan sa Martes, piglalauman ang pag-atindir kan mga pamayukan ahensyas di gobyerno tanganing magpirma sa mga dokumentos.
Sa adopted version, hinagad kan mga lideres na maibusolin marhay ang multilateral system para sa pagmantinir kan paz y orden asin maprotehiran ng intereses kan current and future generations na nahahampang sa persistent crisis. Maabot sa 350,000 na kilo nin mga basura ang nakolekta sa ginibong nationwide coastal cleanup na pinagpartisiparan kan 74,000 na volunteers. Pinanginutan ini kan DENR asin inisyatiba bilang parte kan selebrasyon kan International Coastal Cleanup Day. Mismong sina DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga asin DENR NCR OIC Regional Executive Director Abogado Michael Drake Matias ang nangenot sa cleanup. Sigun sa DENR, pagpapahiling ini sa commitment kan mga komunidad na magtabangan tanganing malinig ang kapalibutan. An ICC, an sarong global initiative na may katuyuhan na enganyaron an komunidad na linigon an baybayon as inipahiling an importansya kang pagprotehir sa marine ecosystems. Ipigbubusol kan Land Transportation Office na makapag-procure nin bagong breath analyzer bilang parte kan pag-imporsar may katuyuhan na kontraon ang drunk driving sa palibot. Sigun kay LTO Chief Vigor Mendoza II, nakaipuhan kan ahensya nin mas dakol na breath analyzer para sa traffic law enforcers. Sa ngunyan, pighalat kan LTO ang final assessment sa natatadang 756 na units kan breath analyzer na inot nang na-procure kan taon 2015 asin 2017. Base sa ahensyang initial na assessment, nasa 228 kan total na 756 na units ang kaya pang pakarayon asin ma-recalibrate. Dagdag ni Mendoza na nagkakaigong ngunyan in review ang LTO para aramon kung praktikal na magbakal ng bagong breath analyzer kaysa sa ipairarom sa fixed na recalibration. Ultimong bareta sa lado nasyonal, pinaburan ni Navota City Representative Toby Tiangco ang bagong giya na ipinaluwas ka na DepEd para sa flexible teaching time sa irarom kan matatag basic education curriculum. Sinabi niya na sa paagi kaini masisiguro ang diretsos kan mga paratukdo, siring man ang learning competencies kan mga estudyante sa public schools. Base sa kasuguan kan DepEd, magpuon sa ikaduang kabtang kan school year, pwede nang ipautob sa indang class schedule para sa grades 3 sagkod grade 10. Kasabay kaini, ipinagpapreparar naman ni Tiangco ang ahensya para sa monitoring asin evaluasyon kan efekto kan flexible modalities sa magiging performance naman kan mga estudyantes. Sinabi niya na importanteng bantayan ang resulta kan mga reformas dahil kung mahiling na daiman ini nakakatabang, mas marikas na makakagibo nin pagbabago sa mga inisyatibo para sa edukasyon. Bareta sa ibang nasyon, padagos ang pag-inganyar kan Estados Unidos sa Amerika sa Israel asin Lebanon na magkaigon ni matrangkilong paghururon. Segun sa White House, sobra sindang na hadit sa kariribukan sa Israel asin iba pang parte kan Lebanon. Matatanda na kaibanan ng US sa mediator country arog kan Egypt asin Qatar na nagbubusol ning ceasefire deal sa pag-ultanan kan Hamas maging kan Israel. Sa lado kan Karawat, nanggana sa sayang comeback fight si Jerwin Ancahas matapos sa lado kan Karawat. Wala, off air ba ko?
Nagkaigo lang kita ning technical glitch. Sa pangarang ka nagsurat ka ng informasyon sa panginot ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Control Technical, asin si Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na!